La bomba hará explosión mañana. Tenemos unas 18 horas para hacer algo. ¿Para hacer qué? Identificar el camión y ponerle un GPS para que podamos empezar a averiguar cómo desarmarla. ¿Ya está? Foley. ¿Dónde está Foley, maldita sea? No debería salir a la calle. Jim no está aquí. ¿Dejas que tu mujer abra la puerta en una ciudad ocupada? Ve a la cocina, cariño. ¿Qué has hecho? ¿Enterrar tu uniforme en el jardín? ¿Ya has visto lo que les han hecho a los de las fuerzas especiales? Has olvidado todos nuestros años de patrulla. Cuando todo